Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun Arkanor babote Bormar civil war or mazé Bangladecor dá Amerika yó góli bone en hoiyóre Indiyar uggúa news Bangladecor Sheikh Hasinare support gore de, Jamate Islamore diyai no fare de, endilla media hodune leker de, inor babote Bormar hóbor ókkolor mazé yó leker, fúañti fúañti Mog bagir news asé de, inot leker de dahá za. Zibá niki Amerikar Foreign Minister office ottún duwá dhoóñr zimmadaror dá Bormar mazé asé de Amerikar ambassador Bangladecor mazé aiyóre Bangladecor usol tokkar zimmadar ókkol loiyóre dola óiye de éçe Eprilor 16 tarikká zibá Bangladecor mazé Amerikar Asiyalla buliyóre Nicole Shulik hóde ibár dá Andrew Harrop hóde ítara dunúzon Amerikattú aiccé. Bormar zibá Amerikar torfóttun ambassador Susan Stevenson hóde ibá Bormattún Dhakar mazé aiyóre Bangladecor hókumotor zimmadar ókkol loi dola óiye baade Dhakar mazé tará Bangladecor interim governmentor hamor babote saiye baade Arkanor babote ziín niki siyasi mamala ókkol, lorair ziín niki strategy ókkol asé, inor babote mocora goijjé buli hoi media ókkolor mazé leker. Ehá mocora híba hótom ónor mazé endilla furafur ziín niki mamalat ókkol asé inor Bormar military re endilla Arkanottún sáf goríbolla buliyóre ziín niki Mogor dá Cíyan koum ziín niki asé, ítarare Amerikar torfóttun modot goríbolla ekkán zone banaibólla buliyóre entezam gorér en hoiyóre leker. Aró endilla goto hoek din óiye de Amerikar ziín niki lorair moidanor dui lombor sai uzico Bocoji Joel hóde ibá Dhakar mazé zaiyóre ziín niki international operation ókkol asé inor babote endilla Bangladecottún Bormalla uggúa corridor estemal goríbolla abas diyé en hoiyóre yó leker. Zibá niki Indiyar news, North East News hóde ibár mazé Ravi Chandra Kumar hóde ítar torfóttun leikké, baade zibá niki te uggúa article leikké de héçe Mog bagir dá CNF ziín niki asé, ítarare ar Arkanor mazé zedún niki átiyar dóijje de party ókkol asé, ítarare endilla background modot goríbolla force loiyóre, átiyar loiyóre baade Bangladecor héçagottún Bangladecor military ókkolor dá zaiyóre estemal gorí fare. Ehá ziín niki Bangladecor thekku ókkolo alok alok goríyóre zimmadari adai goríbo, ar Bangladecor kinno foijjonto thekkuwe Bormalla buliyóre entezar goríbo ar estemaló goríbo. Éçe bútore Bangladecor ziín niki thekkuwe 10, 17, 24 iín hás goríyóre security mozbuti hísafe gorí zaibo buli hoi North East News hóde ibár mazé leikké. Baade Bangladecor torfóttun ziín niki lorair activity ókkol asé, iínor mazé yó endilla fawen no goillé yó, Bangladec iínor mazé no bazilé yó, tará endilla security hísafe tákibo, modot hísafe. Ehá Bangladecor ziín niki military ókkol óibo, ítara endilla modot goríbolla gáñthi ókkol banaibó, ar banaibólla ekkán zaga hítara mokoror goijjé, ziyán niki Naf doriya asé, yíanor dháki, ziyán Teknaf town asé, Teknaf townor uttor dhákottú 30 kilomithar foijjonto ekkana gorí dure, ziyán niki Cílhali buli hoi zaga asé, yíanor mazé endilla Bangladecór military ókkole furafur kontrol goríbolla buliyóre, yíanttú táiyoré endilla saman ókkol Bormar hé dháke foóñsaibolla, ar manúico foóñsaibolla, ar cisbiso foóñsaibolla, átiyaro foóñsaibolla buliyóre entezam gorér. Eén hoiyóre leikké, ar zaga híanor mazé pablik aza bon gorí felaiyé, zaga híanottún endilla pablik ókkol zai fare de hían rukawot gorí diyé, armir kontrol rum buli hoiyóre, armiye kontrol goré de zaga buli hoi ruki felaiyé. Ehá Koksbazaror ziín niki airport asé, airportottúno Turkir torfóttun banaiyé de drone filin ziín niki asé, iínoreyó estemal goríbolla endilla zaga ókkol banar, ar Bormar hé dhákeyó endilla átiyar ókkol dóijje de hítarare modot goríbar entezamo asé, ar endilla fúañti fúañti endilla konfam gorí no fare de hóbor mutabek, ziín niki Mog bagir usol tokka zimmadar tin zon loiyóre CNF ziín niki asé, itarar dui zon membor, yáni fañs zon kula hale. Mog bagittún tin zon, CNF or torfóttun ziín niki Shan National Force ziín niki asé, itarattún kula hale fañs zon, endilla goto háftar mazé Bangladecór Dhákar mazé uggúa sófor giyé buli hoi, Bangladecór kessú midiya ókkolor mazé lekér buli hoiyóre hoiyé, ar Teknafor dháke ziín niki top óiye sakéng asé, yáni saport goríbo de gáñthi ókkol ziín niki asé, iínottún endilla honó kada nuksani no fán, hótora no fán, hás goríyore yíanottú táiyoré modot ókkol goríbo, ar híanoré modot goríbar zaga hísafe estemal goríbo, ar fúañti fúañti zaga híanottún cisbis ókkoló foóñsaibo, ar ziín niki Ruáingga ókkol endilla 80,000 foijjonto Bangladecóttun Bormar hé dháke Butidong, Mongdo eçé zaga gorí dibo, baade zaga híanoré endilla dormiyanittú tákiyoré ziín niki Bangladecór fous ókkol asé, itara endilla ek kornar hísafe endilla estemal goríbo buli hoi North East News or mazé leikké. Ehá iínor babote Bangladecór hókumotor torfóttun honó kada konfam no goré, itarar mon gorom kaháni ziín asé iínoré lekédde, ziyán niki hókumote hoibó, yíanoré be sóiyi óibo de. Ehá, ziín niki mamala asé, endilla humanitarian corridor banaibólla buliyóre, hás gorí Arkanottún Bormar militaryre sáf goríbolla, fúañti fúañti Arkanor tinnán town kobza goijjá táigiyé goi de, iínoreyó kobza goríbolla Bangladecóttun Mog bagiye modot maiggé, eén hoiyóre hoór. Ehá, ziín niki Bangladecór torfóttun uggúa humanitarian corridor banaibólla buliyóre Dhaktor Yunusor torfóttun zibá niki National Chief Advisor hísafe mokoror goijjé de Dhaktor Kholilur Rahman hoó de híba Amerikar passport dóijje de héndilla uggúa manúic, híbaye héndilla Amerikar hotá maniyoré, héndilla Amerikar loiyoré mocora goijjé de héçe, Amerikar ekkán héndilla koridar mokoror goríbolla buliyoré íbar torfóttun hókumotoré cúfaric gorónor zoriya óiye de buli hoi, Awami Ligoré saport goré de héndilla midiya ókkolor torfóttun leké de yíanoré yó dahá zar. Ar héndilla ziín niki zaga Cílkali buli hoiyóre asé, zaga híinor dháke mura ókkolor mare héndilla becá bicí gór ókkol, bilding ókkol, héndilla ziín niki forest officer ókkol asé, itarar torfóttun banaiyé. Ar éçe becá bicí Ruáingga ókkole híinoré héndilla zaiyóre baindé goi, eén hoiyóre hoiyé. Ar zaga híinor mare becá bicí settlement ókkol banaiyé, ziín niki Jahangirpura, baade Shamlapur, baade Teknaf, ziín niki zaga ókkol asé, iínor ate hañsé héndilla becá bicí héndilla saport goré de zaga ókkol banaiyé buli hoiyóre endilla hoiyé. Ar Bangladecór zibá niki Daktor Muhammod Yunus asé, híba endilla Caina mare giyé de héçe din Arkanor zaga ókkol asé, híyanottún zibá uggúa niki BRI project asé, ibáre banaibólla buliyóre ziyán Bangladecór doriya asé, yíanottún direct guriyóre Cina foijjonto zaibolla zibá niki rasta asé, ibáreyó endilla ulda solibólla buliyóre, Amerikar ulda endilla Cinaye gorédde híinore thokkor dibolla buliyóre Amerikaye Cinar kélaf laraire tiyagarár, ar larai ibá direct no, proxy larai hísafe estemal gorédde. Eén hoiyóre yó hoiyé, ar héndilla Prime Minister Sheikh Hasinare offer dil de, eçé ekkán Christian ókkolor, yáni Lal Samarar zaga banai douk, eén hoiyóre hoil de yíanore no maner zoriya íbare félai diyé de endilla yó hoór. Baade ódode ziín niki Bangla pele o hoóde yían Bangladecór yíanor mare honó Indiyar fainno yíanolla buliyóre zaga híanottún Cinaiye ham ókkol gorí faribá, ar endilla Cainare kessú zaga ókkol Bangladece goijjé, ziínor mare investment ókkol baade daktahána ókkol torki goríbar babote endilla agreement ókkol sign ó goijjé de, yíanor yó hóbor faa giyé. Ar endilla ziín niki Copio economic zone asé, iínor uore thokkor dibolla buliyóre Amerikaye Mog bagire full support gorí zadde, eén hoiyóre endilla hoódde dahá za. Ehá hóbor yían sóiyi né naki nosóiyi yíanore hoi no fari. Ar fúañti fúañti zibá niki corridor óibo, ibá mari endilla ARSAr member ókkol loiyó Bangladecór hókumotor dormiyani mari wafes Bormar hókumot loi larái goríbolla mocora ókkol soler, eén hoiyóre yó endilla ziín niki Indiyar media asé, iínor mari lekké de yíanore dahá giyé. Ar ziín niki héndilla ham gorédde óite gile dhoóñr ekkán fozzat dui decór, yáni civil war ibá international war boni zaiboi, eén hoiyóre military media ziín asé, itarar torfottún lekédde yíanore dahá zar. Kiyólla hoilé military hoódde tará Busalor mare nuksan óiye de héçe Bangladecór torfottún modot ókkol gorér gái fúañti fúañti, endilla tará Arkanor mare terrorist ókkolore modot gorédde óite gile yían ekkán larair moidan boni zaiboi goi, yían bana decór loi óibo de no, zaga hían international larair moidan boni zaiboi de, ei hísafe duniyaiye ar Bangladece ekkán noiya Borma dekíbo, eén hoiyóre military torfottún endilla domki ókkol ó dedde yíanore dahá zar, kintu iínore media ókkolor torfottún hoódde asé de, kintu hókumotor torfottún practically honó ekkán goijjé de nái. Hókumotor torfottún kanuni honíkka loiyóre taalukat gorédde yían no dekí de hísafe yíanor mare comment mozbutor sáte gorón honó ekkán añárattún zoruri no buli hoi military torfottún hoódde yíanore yó dahá zar. Ar híanore Bangladecór torfottún ó Pobon Tindin ziín niki asé, iínore bair no goré de yíanore yó dahá zar. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.